Bála gorí cúnon, zei alem ei dami zagar mazé boi, zei alem ei dami héstanor mazé boi, cúdkur dekíyore cúdor birudde boyan no gorédde ói, nizor fet falonor uddecce, nizor fet basai rakíbolla, gúckur dekí gúcor birudde boyan no gorédde ói, tebletkur dekí tebletor birudde boyan no gorédde ói, gúckur mazi dekí gúckur mazir birudde boyan no gorédde ói, ói alem muhaddes óliyo bondo, ói alem mufti óliyo bondo, ói alem allama óliyo bondo, ói alem mufassir óliyo bondo, zara ói alemore bondo no hoibo, tarayo bondo. Muazzaz mukarram samine keram, onorar hañsé ekkán sual asé, huzur dolil asé né? Zibar nam Hozrotul Allam Cekul Hadis Maulana Abdus Sobur sáheb rahmatullahi alai. Aijja huzuror rakí zawa sombot añárar hañsé tágiyoi, kintu huzur añárattún bidai loiyóre giyé goi. Añára fottíyeke huzurollai sob somoi hár halotor mazé dua gorát tákiyum, Allah pak Robbul Izzote huzurore jonnotor ala mokamor mazé héstan dan gorouk, Allahumma amin. Muazzaz mukarram samine keram, bout kessú zaga ókkolor mazé ulamaye keram ókkolore description lekí de. Huzur boyan goríban, kintu omukor birudde no zaiyon. Huzur boyan goríban, uitar birudde no zaiyon. Huzur boyan goríban, cúdor birudde no zaiyon. Huzur boyan goríban, tebletor birudde no zaiyon. Muazzaz samine keram, onora añáre juab don. Kuran hadis ki gúckuror fokke? Kuran hadis ki cúdkuror fokke? Kuran hadis ki tebletkuror fokke? Kuran hadis ki zenakuror fokke? Kuran hadis ki gúckur mazi ókkolor fokke? Muazzaz samine keram, zodi Kuran hadis tarar fokke no ódde ói, zei alem boyan goríbo, ói alem hono halotor mazé tarar fokke óit faitto no. Muazzaz mukarram samine keram, dolil Allah pak Robbul Izzote Kuranul Korimor mazé boyan formar, "لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون." Allah pak Robbul Izzote Kuranul Korimor mazé boyan formar, duniyair mazé aimma mocayek forisod ódde musolman, duniyair mazé alem ulama dabi goródde musolman, duniyair manúic ókkole gunar hotá hoódde, ín dekíyore zodi mana no goródde óile, duniyair manúic ókkole harami hádde, ín dekíyore zodi mana no goródde óile, ó bonda, cúdkure cúd háiyore zeilla bura ham gorér, ó bonda, gúckure gúc háiyore zeilla bura ham gorér, ó bonda, tebletkure teblet goríyore zeilla bura ham gorér, ó bonda, zenakure zena goríyore zeilla bura ham gorér. Ó alem dabi goródde musolman ól, tuáñra zodi tarare mana no goródde óile, gúckur gúc hádde íte zendilla, tebletkur teblet bisedde íte zendilla, cúdkur cúd hádde íte zendilla, zenakur zena gorédde íte zendilla, alem dabi goríyore manúicore bála hamor hókum no goródde óile, buraittú zodi rukíbolla cesta no goródde óile, ó bonda, tui alem dabi goilleyó ódode gunagar guna gorédde, tele tui loi ódode same to same ek dilla, nauzubillahi min zalik. Allah hoódde tuiyó ódode same to same tarar moto ek dilla. Ayat ibár tofsiror mazé Abdullah ibne Abbas rodiyallahu taala anhu ye formadde, Allah pak Robbul Izzote ulamaye keram ókkololla buli en babe sokto goríyore e ayator mazé ze babe hoiyé, Kuranor mazé ar honó zagar mazé e babe sokto goríyore no hoó. E hotálla añárattún hókkor awaz donnán ulamaye keram ókkolor daitto, kintu somajor mazé kessú haraga magra manúic asé. Haragar mazé batta moris foille zeén fure, somajor mazé eén kessú manúic asé, tarattú ulamaye keram ókkolor hotá foille motor sét sét furi ure. Tará hoóde huzur ibáre saáile foribó, ibáre añárar bollokor mazé ar nuane fán. Muazzaz samine keram, Kiyamotor moidanor mazé zodi fet talonor uddecce ulamaye keram ókkole zodi hókkor awas no dedde ói, fet talonor dandat foriyóre ulamaye keram ókkole zodi endilla onniyar protibad no goredde ói, kiyamotor moidanor mazé Allar hañsé fottí ek ulamaye keram ókkolottún juab diya foribó. E hotálla Kuran hádisor hotá honor mazé zaiyóre zodi onorár gal lagi zagói dóileyó, ulamaye keram ókkolor honó kessú gorar nái. Fúniban de incállah. Incállah, en asté kó ki ói? Añárar Háthazari modrasar mufti Josimuddin sáheb, hafizahullah, huzure ekkán gótona hoitó de, hoóde manúic uggúa bóle bazarot zanni, ar uggúa biyai bazarot táiyer, uggúa biyai bazarot zar. Zaddi báiye, aiyéddi báiye zaddi báiye to fusár de biyai asé forozor, hoóde fuaye bidecóttu thiañ diyé ni goru kinibólla bazarot zaidde. Hoóde bála niyote bazarot zor, kurbainna mousum bóle. Hoóde kurbainna goru kinibólla bazarot zaidde. Hoóde tuñí bála niyote bazarot zor, ekká incállah hone faro né? Hoóde foketor modde taka asé, bazaror modde goru asé, incállah dorkar ki? Biyai sáfe zai saádde, kurbainna goru uggúa cúndor gorí saiyé, doddora goijjé, foketor mazé hát di saádde, ze foketor nise bóle hát aizar goi. Foketor mazé thiañ uggúa yó nái. Biyai sáfe goru no loiyóre aigiyói, aibar fótor mazé abar lottaiyé, biyai sáf, tuñí to gorulla gila folla, goru sára ká aizar goi? Hoóde incállah gorulla gilam, incállah goru uggúa sailam, incállah doddora goijjílam, incállah doddora goríyoré foketor mazé hát dilam, incállah hát diyoré sailam, ere incállah thiañ nái, incállah goru no loiyóre, ebar incállah wafes aizar goi de. Biyai sáfe hoódde zaibar ottór mazé bála niyote tuñí ekbaró no foró, yá hoóde házar bar foillé honó, yíanor mazé honó laf nái. Zaga moto thík bála uddecco loi ekbar forón dóile Allaye incállar borkotor zoriya tuáñr thiañre óitoba Allaye hefazot goríto. E hotálla bála niyote honó ekkán bála uddecco fúnon dóile sob somoi incállah dhoóñr gorí foribólla cesta goríban. Allaye añáráre toufik dan gorouk. Muazzaz samine keram, aññí kessú olfo cómoi onorár sámne boyan goijjúm. Yárfore onorár hañsé fottí ekor kolizar mazé dhúikke dé erimma uggúa boro hásti onorár sámne boyan goríbou. Ar uggúa aijja toufik óilde ettefak ar ettehad. Muazzaz samine keram, añáráttu ettefak gorí táka yián kiyólla zoruri de, ettefak gorí kiyólla táa foredde? Musolmanor morotfua maiyafua bála gorí cúno. Kitab wala ókkole lekédde, ettefak ettehad gorí tákonor mazé dhoóñr dhoóñr boro boro fañssán faidar hotá lekér. Ó duniyar musolmanor morotfua Rohingya maa boináin ókkol bála gorí cúno. Kitab walaye lekédde, ettefak gorí tákonor duara koum íbar takot bare, ek nombor mazé koum íbar takot baribó. Dui nombor mazé ettefak gorí tákonor karone koum íbattún kothin kothin mosala táke dóile ín íbaye asanor sáñte koum íbaye hól gorí faribó. Tin nombor mazé ettefak gorí tákonor duara ze koume ettefak ettehad goríyoré tákibo, duniyair mazé koum íba tension sára cúndor goríyoré duniyair mazé bosobas gorí faribó. Ó duniyair musolmanor morotfua maiyafua bála gorí cúno. Sair nombor mazé lekédde kitab walaye, ze koum ettefak ettehad goríyoré tákibo, koum íba torki edde kamiyabi za cúru dóribo. Fañs nombor mazé lekédde musolmanor morotfua maiyafua, ze koum ettefak ettehad goríyoré tákibo, koum íbare honó ducmon ókkole ducmoni goríyoré nuksan gorí no faribó. Ó duniyar musolmanor morotfua maiyafua, fañs nombor mazé boyan formadde, ze koum ettefak ettehad goríyoré táke, koum íbare honó imani ducmon, honó koumi ducmon, ducmoni goittó saiyóre honótte nuksani gorí no fare. Subhanallah. Ó duniyar musolmanor morotfua maiyafua, aziya añárar koumore gili felaibólla duniyair mazé dhoóñr dhoóñr duwa ducmonor lockor ókkol sai táikke. Uggúa óilde imani ducmon, ar uggúa óilde koumi ducmon. Ducmonor lockor hoó bái? Duwa. Duwa dhoóñr dhoóñr ducmonor lockor ókkole Ruáingga koumoré gili félaibolla, Ruáingga koumoré mitai félaibolla, tará Ruáingga koumoré dóngco goríbolla aziya nozor hárai salam de, duwa dhoóñr dhoóñr ducmonor lockor añárar koumoré duniyaittún dóngco goríbolla, tará añárar uzu ciyar dóri sai táikke, nauzubillah. Ó duniyair musolman, uggwá óilde imani ducmon, ar uggwá óilde koumi ducmon. Koumi ducmon óilde Mog Borma zará, tará óilde añárar koumi ducmon. Mog Bormar pelan óilde Arkanor zominottún Ruáingga musolmanor koum ibáre hótom gorón. Ó bonda, ar uggwá duniyair mazé ar uggwá añárar ducmon asé, zibá óilde imani ducmon, ze imani ducmon Yuhudi, Nosara, Kistan. Mokdum zará asé, tará añárar imani ducmon no, tará añárar koumi ducmon. Tarár moksód añárar iman háron no, tarár moksód Ruáingga koumoré Arkanor zominottún hótom gorón. Ar uggwá ducmon, añárar imani ducmon, ín óilde Yuhudi, Nosara, Kistan, tarár moksód óilde añárar iman háriyoré añáráre beiman banon. E hotálla ó duniyair musolmanor morotfua maiyafua, aziya añárar koumoré dóngco goríbolla bibinno rokom plan ókkol tará bairi gorí goríyoré táker. Ehón kemfor mazé hóbor loilam de, ekkán hóboror mazé faiyí de, 13 kemfor mazé LGBT salu goríbolla Kistan ókkole ehón ham cúru gorí diyé, nauzubillahi min zalik. LGBT mani buzó né? LGBT mani morotfua morotfua biya gora foribó, maiyafua maiyafua biya gora foribó. Ekku fuare hoggwá maiyafuar loiyóre ek sáñte suhubot gorí faribó. Ekku fuañti hoggwá morot maiyafuar loiyóre ekku fuare táki faribó. Arekkán 4 nomboror mazé hudmuktari ektiyar. Maiyafua uggwáye añí morotfua enkóre zodi mone goródde óile íba morotfuar hókumot boni faribó. Zodi honó uggwá morotfuaye añí maiyafua enkódde óile íba maiyafuar hókumot boni faribó, nauzubillahi min zalik. Aziya 13 kemfor mazé bóle tará LGBT salu goríbolla, Ruáingga koumoré beiman banaibólla NGO ókkole ham ín cúru gorí diyé, kintu añárattún aij foijjonto hóbor nái. Ó duniyair musolmanor morotfua maiyafua, Yuhudi Kistanor pelan óilde añáráre modot goré fán gorí goríyoré, añárar koumoré nastik banaiyóre, murtad banaiyóre, tará añárar koumoré beiman banonnan, tarár mut pelan loiyóre tará kemfor zominor mazé ham gorér, nauzubillahi min zalik. Allah pak Robbul Izzote Kuranul Korimor mazé boyan formar de, "لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا." Duniyair mazé mumin musolman ókkololla buli beggúnottú aró bec boro ducmon honnúa hoit faro né? Allaye Kuranul Korimor mazé boyan formar de, Allaye Sura Maedar 82 nombor ayator mazé, 82 nombor ayator mazé boyan formar de, duniyair mazé musolman ókkololla beggúnottú aró boro ducmon óilde Yuhudi Nosara ókkol ar mucrik ókkol. Tará bóle beggúnottú aró musolman ókkololla buliyóre boro ducmon hoódde Allah pak Robbul Izzote. Kuranul Korimor mazé Sura Bakarar 120 nombor ayator mazé Allah pak Robbul Izzote boyan formar, "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم." Ó musolmanor morotfua maiyafua, bála gorí cúno. Allah pak Robbul Izzote Kuranul Korimor mazé boyan formar de, duniyair mazé Yuhudi Nosara ókkol ótun foijjonto kúci no óibo, zetun foijjonto musolman ókkolore tarár moto gorí solait no faribo. E hotálla aziya kemfor zominor mazé tará dhoilla bodhoilla plan ókkol ektiyar gorí goríyoré musolmanor morotfua maiyafua, aziya añárar koumoré tará dhoilla bodhoilla plan ektiyar gorí goríyoré aijja añárar koumoré nastik murtad banaibolla tará cesta gorér, nauzubillahi min zalik. E hotálla ahale elem ókkole lekédde, Yuhudi, Nosara, Kistan, kafer ókkol zará asé, mucrik ókkol zará asé, Yuhudi, Kistan, Nosara ókkol zará asé, tará bóle mumin mumin zodi ektalaf ói zargói de óile, musolman musolman zodi ektalaf ói zargói de óile, tará yíanoré, tará yíanor mazé tará faida uthaibolla cesta goré. Kiyór duara ó bái? Zodi honó uggwá mumin, musolman, arek musolmanor dormiyanor mazé zodi ektalaf ódde óile, tará tará no bonedde óile, tará tarár dormiyanor mazé zodi fosad soledde óile, Yuhudi Kistan ókkole bóle cesta goré dé, yíanottú tará faida hásil goríbolla. Allah pak Robbul Izzote Kuranul Korimor mazé boyan formar, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Allah pak Robbul Izzote boyan formar dé, tuáñra Allar rosíre mozbutir sáñte dóri rakó, ar tuáñrar dormiyanor mazé ektelaf no goijjó, firkabondi ói no zaiyógoi. Tofsir Ibne Kasiror mazé, yíanor cáne nuzulor mazé ekkán cáne nuzul lekér. Modinar Ansari ókkolor bútore duwá bóle gucthí accíl, uggwár nam kobilaye Aus, ar uggwár nam kobilaye Hozroj. Ki nam ó bái? Uggwár nam kobilaye Aus, ar uggwár nam kobilaye Hozroj. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina hijrot zaibar age tará gucthí denuwar dormiyanor mazé uggwá lorai óiye, ze lorair nam Jonge Buas hoiyóre. Tarár dormiyanor mazé ektelaf solonor dara, en bafe lorai zuddó soledde, tarár dormiyanor mazé ektelaf solat asé. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina hijrot gorí zonor baade Ansari ola ókkol musolman óiye dé yíanor borkote Allah pak Robbul Izzote taráre musolmanor borkote tarár dilottún ektelaf zin asé ínoré dur goríyore, tarár dilottún ektelaforé dur goríyore, hásorot kinaré dur goríyore, tarár dormiyanor mazé Allah pak Robbul Izzote ettefaki torikare abar wafes ani diyé, subhanallah. Ehón yían dekonor baade Yuhudi ola ókkole yían bordac gorí no farer. Ó bái, Kistan ókkole yían bordac gorí no farer, Yuhudi ókkole yían bordac gorí no farer. Uggwá Yuhudir uggwá bóle bura murubbi, Yuhudir uggwá murubbi, zibar nam Ibnul Kais hoiyóre nam. Ibá bóle Modinar mazé giyé, tarár dormiyanor mazé giyé, zaiyóre dekédde, kobilaye Aus zibá asé ibá, kobilaye Hozrojor gucthí zibá asé ibá, tarár dormiyanor mazé tará milamin ói giyé goi, tarár dormiyanor mazé ar ehón ektelaf nái. Yuhudi ibáye zettót mazé ín deikké, dekonor baade ibáttu matá hóraf ói giyói. Karon ki hoilam de, Yuhudi Nasara ókkole musolmanor dormiyanot zodi ektelaf soledde óile, fathafati soledde óile, maramari soledde óile, Yuhudi Nasara ókkole cesta goré de yíanor ottú faida uthaibolla. Yá baade Yuhudi tattún bordac no aiyé, zonor baade uggwá juwanore de faraiyé. Kobilaye Bonu Ausor manúicor hañsé zaiyóre hoógoi, kobilaye Bonu Hozrojor manúicor hañsé zaiyóre hoógoi. Tarár dormiyanor mazé Jonge Buas kiyólla óiye de, furana hotá ekká yadgari gorá diyóre, tarár dormiyanor mazé hoijja juwai dibolla uggwá juwanore fathai diyé. Juwan ibá aiyonor baade tarár dormiyanor mazé abar hoijja juwai diyé. Yárfore tarár dormiyanor mazé abar ektelaf gorá cúru óiye. En goitté goitté tarár dormiyanor mazé ek dol arek doloré maribólla, tolowar loiyóre zuddó goríbolla zuddór moidanor mazé bair óiye. Ar edde hottún Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamottún hóbor yián zana óiye. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam endilla muhajirin ókkolor sáñte zaga yiánor mazé ufostit óiye. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam zaga yiánor mazé aiyonor baade Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó kobilaye Bonu Ausor manúic ól, ó kobilaye Bonu Hozrojor manúic ól, tuáñra ekká Allaré dhoro na, Allaré dhoro na, Allar tokwa ontoror mazé rakó na, Allar tokwa gán ontoror mazé rakó na. Tuáñra hodún nafakiyote tuáñrare gili felail de manúic, tuáñrare endilla nafake gili, kufiriyote tuáñrare gili felail de manúic. Islam dormo kobul goijjó de yíanor borkote Allaye tuáñrar dilor bútottún nafakiyotore dur gorí diye. Islam dormo kobul goijjó de yíanor borkote Allaye tuáñrar bútottún jahelotore dur gorí diye. Ki ó kobilaye Bonu Ausor manúic ól, ó kobilaye Bonu Hozrojor manúic ól, tuáñra ki agor rastar mazé firi zaibolla sódde néki? Tuáñra ki agor moto jahel bonibolla sódde néki? Tuáñra ki agor moto na ettefak óiyore tuáñra báiye báiyor dormiyanor mazé agor moto hoijja fosad goríbolla sódde néki?" Yián fúnonor baade taráttu ehón buza giyé goi dilor mazé. Yá baade tarár dormiyanor mazé abar ódode sulo giyé goi, ettefak giyé goi, subhanallah. Cáne tofsir Ibne Kasiror mazé lekédde, Ayat ibáre cáne nuzulor mazé gótona yián onor bade Allah pak Robbul Izzote ayat ibáre nazel gorí diyé. Allah pak Robbul Izzote formadde, Allah pak Robbul Izzotor rosire tuáñra mozbutir sáñte dóri rakó. Tuáñra mumin báiyaindor dormiyanor mazé na ettefak no goijjó, ektelaf no goijjó, hoijja fosad no goijjó. Ó duniyar musolmanor morotfua maiyafua, aziya añára zodi na ettefak óitar goitté óile, aziya añára zodi báiye báiye maramari didde óile, aziya añárar koum zodi fattokko óitar goitté óile, dhoilla bodhoilla ek koumor bútore zodi 14-15 wa guruf ói ói ek guruf arek gurufore zodi maramari didde óile, añárar koumore beiman ókkole asanir sáñte gilto saádde óile gili félai no faribó né? Faribó no bái? E hotálla ettefak hoddé nan añáralla buli zoruri. Maiyar nobi jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hadis corifor mazé boyan formar, ó añár sahabaye keramor dol, añí ki tuáñrare boyan no goijjum né? Duniyair mazé ruzattu aró, sodkattu aró, endilla zakat de de yáttu aró, beggúnottu aró afzol sis honnán, añí ki tuáñrare boyan no goijjum né? Sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmaine juwab abar aroz goijjé, ya Rosulullah, duniyair mazé ruzattu aró, sodkattu aró, zakattu aró afzol jinis honnán asé, yián ekká añárare one boyan goró na. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame boyan gorédde, ó añár ummotor dol, duniyair mazé ruzattu aró, zakattu aró, sodka goré de yáttu aró, beggúnottu aró afzol sis óilde mumin báiyaindor dormiyanor mazé ettefak goríyore táka, mumin ekzon arekzonor dormiyanor mazé sila rahami goríyore táka. Subhanallah. Hozorot Abdullah ibn Abbas rodiyallahu taala anhuye rewayet gorér arek hadis corifor mazé, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame añárare Hujjatul Bida, Hujjatul Bida ahéri hojor mazé Arfator moidanor mazé boyan gorédde somor mazé hokkán ahéri nosiyot goijjé. E bosóror ahéri hoj zibá asé íbar mazé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame añárare hoddé hokkán nosiyot goijjé. Ek nomboror mazé foila Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame añárare nosiyot gorédde, ó añár ummotor dol, duniya yiánottú to añí oboicco soli zaiyum boi. Karon duniya yiánor mazé kiyamot foijjonto tákibolla añí aiccí de noó. Duniya sariyóre oboicco fottí ekottu duniya yián sariyóre zaga foré de tolla. Añí nobi Muhammod ó duniya yián sariyóre oboicco eddin eddin soli zaiyum boi. Ó añár ummotor dol, tuáñrar hañsé añí hok diyan jinis raki zair. Ekkán óilde Kitabullah, Allar kalam, ar ekkán óilde añí nobir sunnot. Ó añár ummotor dol, tuáñra zodi e diyan sunnotore raki farodde óile, e diyan jinisore zodi dóri raki farodde óile, Allar kitab onuzai soli farodde óile, dui nomboror mazé añí nobi Muhammador sunnotore dóri raki farodde óile, añár ummot ókkole e diyan jinisore thík moto raki farodde óile, añár hono ummot e diyan jinisore thík raki farodde óile, tarar dormiyanor mazé hono ummot hono halotor mazé gumra no óibo. Subhanallah. Diyan jinis, ek nomboror mazé Kuran onuzai zodi soli faron de óile, ar ekkán óilde nobir sunnotore zodi thík moto falon goríyore nobir sunnotore dóri raki farodde óile, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame boyan formadde, e diyan jinisore ze thík moto dóri rakibo, añár ummot íba hono halotor mazé gumra no óibo. Subhanallah. Aró Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame añárare boyan formar, Hozorot Abdullah ibn Abbase boyan formadde, aró Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame boyan formaiyé de, ó añár ummotor dol, tuáñra mumin ekzon arekzonor dormiyanor mazé sila rahami gorí tákiyo, ettefak gorí tákiyo, ettehad gorí tákiyo. Ettefakir mesal hadis corifor mazé aró boyan gorédde, duniyair mazé ettefaki hoddé nane manúicor dormiyanor mazé muhabbotore barai de. Subhanallah. Duniyair mazé ettefak hoddé yane manúic ókkolor dormiyanor mazé muhabbotore barai dibo. Arekkán ki faida honne? Duniyair mazé ettefak hoddé na, ettefak sára manúic hoddé íba ruh sára insanor moto. Ruh sára insan zendilla musolmanor morotfua maiyafua. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame hadisor mazé mesal diyóre boyan formadde, ruh sára manúicor ze obosta, ruh sára manúic zendilla duniyair mazé ettefak no táke de, koum íbayó ettefak no táke de, insan íbayó óde óde ruh sára manúicor dikká. Ruh sára maincór honó dam asé né bái? Íbar honó mullo asé né? Ó bái, tuñí boro, zeto boro thiañwala óiba ó, zeto boro foicáwala óiba ó, zedún thiañr malik táiba tók, tuáñr bútottu ruúgan no táke de óile, tuáñr adoijja bibi zibá asé íbayó tuáñre ek din baade tarfor din góror máze rakíbolla cesta no goríbo. Ze fuain dólla thiañ hamai hamaiyóre, matár gam felai felaiyóre, añrur sam hoóniyaiyóre, ó bonda, zedún inkam gorí gorí fuaindór cúk saibolla dui tala bilding banodde, fuaindór cúk saibolla góror máze AC dhukaiyódde, ó bonda, tor jisimottú zodi ruúgan bair ói zargói de óile, tuáñr fuainde talac goríbo de mosjidor maikor máze elan dibolla, jonozar thaimor elan dibolla, koborostánor máze zaiyóre tuñí abbálla kobor kuribolla, éilla góror máze asé de foribaror manúic ókkole duadi goríbo de gorom faní dibolla, kofonor hór loibolla, duadi goríyóre, ó bonda, koboror máze dibolla taratari duadi no goríbo né? E hotálla hádisor máze mesal diyóre boyan formadde, ruú sára insánor ze obosta, ruú sára insánor zendilla mullo no táke, endilla ettefak sára manúic zará asé, taráró mesal ódde ruú sára manúicor dikká. Ettefak ekka ekka zoruri né, beci zoruri ó bái? Bout beci zoruri. Ó duniyar musolmanor morotfua, maiyafua, duniyar máze ettefak hoddé hondilla aham. Onorá zodi hono ekkán ekzonore ekkán, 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 ekkán lakori didde ói, onorá fottí zone báñgi feli faribá né? Zargánte báñgi no faribó? Zodi ekzonore uggúa, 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 uggúa haimor buñda didde óile ká musuri báñgi faribó né? No faribó. Yá yó, ó duniyar musolmanor morotfua, maiyafua, duniyar máze zodi ettefak gorí tákodde óile, hono beiman ókkole añárar koumore musuri báñgi no faribó. Ek foóror fanir moto gorí soli farodde óile, ó Rohingya jubok báiyain ókkol, ek dhuñar bañcor moto gorí soli farodde óile, duniyar máze hono imani ducmon ar hono koumi ducmone añárar dikká Rohingya musolmanore honotte tará añárare dhomki diyóre, añárare humki diyóre, tará añárare honotte nuksani foóñsai no faribó. Faribó fállan no bái? No faribó. E hotálla ettefak hoddé no beci zoruri no? Arekkán mesal di, ek zagar máze bóle tinnúa goru sorer, zaga yíanor máze bóle areggúa bak soler. Baiggáttu goru tinúare háito mon hoiyé, ehón no farer, tinúa ek cáñte asé de tolla. Baigge ki gorer? Ekkán plan guraiyé, ekkán buddí háraiyé. Ehón de itará tinúa ek cáñte soler, aññí de tinúare ekkuare hái no faijjó. Baigge plan guraidde, itarár dormiyanor máze na ettefak dhukai diya foribó, hoijja lagai diya foribó. Baigge bóle uggúa goru entu, uggúa lal, uggúa sáda, uggúa hala. Arek din bóle hala goru zibá asé íbare dhahaiyé. Tui loi añí loi bicí bála así, tui loi añí loi bicí bála así ya. Tui loi tor dañr dormiyanor máze honó ektelaf nái. Ó lal de dóla goru dúa asé de ítara loi añí loi bicí hóraf. Tarare añí faile há felaiyum, tui tarar fúañti no solis. Ehón itará alada gorí felaiyé. Arekbar sáda de hala goru dúa zettór máze ek cáñte soler, baiggáttu yá yó himmote no dórer. Baigge arek din entu lal goru zibá asé íbare bóle dhahaiyé, dhahaiyóre hoódde, tui loi añí loi bicí bála así ni, añí loi ore hóraf asé de sáda goru zibá asé íba loi. Tui íbar fisé, íbar cáñte no tákis, íbar cáñte tákodde óile añí íbare eddin eddin íbare añí hái fiyum. Ehón engorí íbare yó alada gorí felaiyé. Ehón baiggeye kusolla dhukai diyóre goru tinnúare tin zagat gorí diyé. Ehón baiggáttu háite bicí zuit óiye. Ehón zar gót ze goru fottí ekore alada alada gorí faiyér, ar baiggeye goru tinúare kucol goríyore uggúa uggúa tinnúare ekebare duniyaittún hótom gorí diyé. Ó duniyar musolmanor morotfua, maiyafua, ó Rohingya musolmanor jowan bái boinain ól, tuáñrare e hotágan buzáibolla saiddiya, duniyair máze zodi beiman ókkolor kusolla dóriyoré, beiman ókkolor dalali boniyoré, zodi kessú din Mog bagir hañsé zodi besa zodde óile, kessú din Borma sorkaror hañsé zodi besa zodde óile, Kessú din ó musolman, ó Rohingya juan báiyain ókkol, lidar kelodde báiyain ókkol zara asó, tuáñra zodi kessú din Mog bagir hañsé besa zodde óile, ar kessú din Bormar sorkaror hañsé besa zodde óile, tará denuwa añárar koumi ducmon, Bormar sorkaror pelan accíl de Rohingya koumoré hótom goron, Mog bagir pelan asé de yó Rohingya koumoré hótom goror, tará añárar bála saibó de no, tará añárare baiggaiye zen ektalaf gorí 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 re sira sira gorí félaiye. Endilla aziya Bormar sorkare añárar Rohingya musolmanoré bolot marka kessú lidaroré thiañr lub dahái daháiyoré, tarar fokke nizaiyóre, añárar koumoré donco goríbolla, añárar koumoré donco goríbolla, ekebare ekala goríyoré añárar koumoré mitai félaibolla. Aziya añárar somajor mazé kessú bolot marka endilla lidar añárar somajor mazé bair óiye. Óiye né no bái? Kessú din Mog bagir hañsé besa ó, ar kessú din Bormar sorkaror hañsé besa ó. Besa ónor baade, koum besonor baade, abar aiyóre lidar dabi goré. Eilla lidar asé né? Ó duniyar musolmanor, ótodin foijjonto kamiyabi no zaiba.